Ҫӗрулми ятлӑ курав ял ӗҫченӗшӗн уяв. Ака-суха тытиччен суйламалӑх вӑрлӑхсем кунта туянма пулать. Пахалӑхлӑ, сӗтеклӗ те тутлӑ ҫӗрулми лартма ӗмӗтленекенсем «Сӗтек» компани сентрисем тӗлӗнчен иртсе каяймӗҫ. 20 ҫул ытла иккӗмӗш ҫӑкӑра суйлассипе аппаланнӑ пӗрлешӳ хӑй тӗллӗн 6 тӗслӗ сорт кӑларнӑ. Вӗсенчен 4-шӗ патшалӑх реестрне кӗнӗ. Хӑвӑрт пулакан маяк хӑй кӑна мӗне тӑрать. Икӗ хулӑн хупӑллӑ ҫӑмӑллӑнах хӗл каҫать. 16 процентпа танлашакан крахмал виҫипех мухтанма пултарать «Триумф» ятлӑ ҫӗрулми те. Тӗрӗслев витӗр ӑнӑҫлӑ тухсан ҫитес ҫулсенче агрономсем ҫак тухӑҫлӑ сортшӑн черет тӑма пултарӗҫ. Пӗр гектартан 60 тонна таран улма тухма пултарать. Кто-то хочет краснокожурный ранний, кто-то поздний. Ак куратӑр, ҫитес ҫулсенче лавкка сентрисем ҫинче ӑшаламалӑх, пӗҫермелӗх, нимӗр юрмалӑх, салат тумалӑх тесе ҫырнӑ ҫӗрулми сутма тытӑнӗҫ. Пӗр сортлисем пӗҫернӗ чух арканса каяҫҫӗ, чӑмӑррисем лайӑх ӑшаланаҫҫӗ. Ҫавна кура эпир 69 тӗслӗ сорт сӗнме пултаратпӑр. Которая будет Иккӗмӗш ҫӑкӑр тутлӑхпа пӗрлех сывлӑх кӳмелле теҫҫӗ селекционерсем. Хӗрли, шурри, кӑвак куҫли суйлас пулсассӑн куҫ тулли. Халӑх шутне мала хуракан «Сӗтек» компани пӑрахӑҫа тухса пыракан сортсене те ҫӗнетет. Ҫӗрулми пекех вӗсем пӑрӑҫ, пӑрҫапа кӑшман, хӑяр, арбуз, баклажан, кавӑн, кишӗр те сухан вӑрри туса кӑлараҫ. Туянма йӑлтах пулать пуш уйӑхӗн 2-мӗшчен.